Bienvenidos a El Gran Restaurante. ¿Cuántas personas? 1. Solo uno. Sí, solo 1. Ah, yo entendí. Gracias. ¿Quieres pedir una bebida? Sí. ¿Cuánto tarda, señor? Un refresco, por favor. ¿Cuál? Alguno es bueno. Bien. ¿Cuál es su problema? Él es el peor. Lo siento, nosotros estamos ocupados. Un refresco para ti. Gracias. Ugh. ¿Qué es esto? Es un rum y Coca-Cola. Creí que querías beber tus penas. No estoy triste Pero estás solo. y me siento muy bien. Claro. Tráeme solo una Coca-Cola, por favor. Sí, enseguida se lo traigo, señor. Ay, ay, ay. Finalmente. Gracias. ¿Desea pedir? Sí. ¿Qué tiene usted? Nos tenemos bistec, langosta, salmón y más. Cada uno se sirve con una ensalada. ¿Cuál ha sido el más popular? Le recomendaría la sopa de pollo, señor. Me lo levo, por favor. Excelente. Un minuto, señor. ¿Qué? Nada. Un minuto. Tomo mucho tiempo. Como dije, nosotros estamos ocupados. Literalmente no hay nadie aquí. No ahora mismo. No, ahora mismo. ¿Había gente antes? En el pasado. No importa. Yo pedí la sopa de pollo. ¿Qué es esto? Este es el plato, señor. Disculpe. Oh, ¿le importa, señor? ¿Por qué preguntas eso? Estás solo. Entonces, ¿por qué te importaría lo que comes? ¿Crees que estoy triste? ¿Por qué no lo harías? La vida no se trata solo de estar con alguien. ¿Comprende? Tiene razón. Nunca debes asumir nada. Me voy ahora. El gran restaurante, más como el malísimo restaurante. Espera, pero su comida.